Ok, un felis anochi pa un i tur. Un bon sabat pa tur ku a subi awe. Kòrda share e link pa mas hende por wak via YouTube, Facebook di Refugio, nos ta live riba dje awoki, i tambe ATS HDTV, enton mi ta kere ku si nos ruman Chofi tambe kisas lo tei, e lo ta share via radio. Ok, dus nos tei. Rumannan tei? Sí, nos tei. Sí, nos tei. Ok, korekto. Ya mi ta skucha, dus yori nos sa ku rumannan tei. Awor nos ta bai yori hasi un palabra di orashon pa nos por drenta. Ok. Bueno, laga nos reza. Tata di amor, nos ta agradeci bo, Tata, y bo danki pa e e sabat aki, Señor. Kami nos por a kanta, bo skucha tur e bosnan, Señor, di kada un ruman ku a kanta den nan kurason, sea audibel of kisas den nan mes, Señor, pero ku a alabá bo den te nan kurason. Abo ta nos Rei, nos Kreador, esun, Señor, ku a muri pa nos pikánan, i awe Kristu Hesus, Señor, nos Señor i nos Dios, nos ta alab'é den te nos kurason. Pordoná nos pikánan, kaminda ku nan ku nos por a faya ku bo, faya ku un otro, i asina ei, Señor, ku nos orashonnan por wòrdu skuchá. I nos ta pidi e presensia di bo Spiritu Santu, bo santu angelnan, pa kompañá nos, dirigí nos, guia nos den ter bo bèrdat. Danki, Dios, ta nos orashon den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ok. Uh, pone grabo. Ja. Ok, dus awe nos ta bai den e tema akinanan. Nos tur ta mirele riba screen. Kon e título ta? Deidad, Trinidad, Antitrinidat, dikon tres spiritunan manera sapo. Esaki ta e les kuater awe. Mi ta imaginá mi ta un les ku hopi tabata warda riba dje, ki ora nos ta bai den dje, i finalmente nos a yeg'é. Nos a yega e les, pero lógikamente nos ta tin ku. Ablief? Sí. Ja. Sí, Romano escuchamos. Mama subi back, pero no te tende ta papia. Oh, dus e mesa ba, e mesa cae fo, Steve, mesa cae fo. Sí, mi stem a kita. Ja, lo ta, e ta si oracion, la cabeza oracion, e ta papia, en sa me que la cae fo. Ok, guarda Pero un casi seguro ta rato. bezig riba YouTube, sí, ku Facebook. Ah. Ora, ora, ora. Ta kiko aki ta? Ja. Sí, Romano escucha me vos, toch? Sí, ja. Sí? Sí, awo sí. Oh, sí. Conviene ko bai na mute. Mi sa te conviene ko bai na mute. Pero ok, ta nada. Eso a mute. Ok, awor que si Romano ta mira screen tambe y plus escuchami. Sí. Correcto. Ok, ok. Ahí yo rumana bisa, mi por kuminsá anto mi hende skucha. Ok, no sabe ku sempre kon a kita sini, pero ta nada. Ok, e ora ei, laga nos kue den nos Bijbel, promé Timoteonan kapítulo 4 i e vers number 1. Nos ta bai awaki den promé Timoteo 4 i e versíkulo 1. Ok, esun ku tin e por bisa amèn, i asina ei nos por bai huntu den dje. Esun ku tin e por les'é tambe, i es un rekordatorio di loke nos a studia siman pasá. Sí, mi tin e por les'é rápidamente. Sí, e ta bisa instrukshonnan na Timoteo. Ma e spiritu ta bisa klaramente ku den e último tempunan algun lo kai for di fe, dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoñonan. Ok. Dus esei nos a studia lastu, nos ta kòrda? Kaminda nos a mira ku tin algun lo paga atenshon na e spiritunan aki i finalmente nan lo kai for di fe. Ke men di awe ta bon pa nos tin nos anker na unda? Den Skritura. No ta bèrdat? Pa nos anker ta mará na Beibel ta bisa, ta pará skibí, ta i den nos mester tin nos anker. I awe un di e tópikonan ku a lanta hopi diskushon tambe den mundu, ok, asta den iglesia mes di nos, Iglesia Adventista di Shete Dia, algun rumannan kisas ta kòrda òf sa ku tin asta gruponan tambe den iglesia ku a lanta eigenlijk ku ta yama nan mes yori antitrinitario òf antitrinidat i a separá i a bandoná iglesia bai lanta otro gruponan ayabanda. Dus e parti e doktrina di Trinidat a kousa henter un problema den nos iglesia i tambe den otro partinan tambe. Anto p'esei awe den e tema aki nos ta bai kue un parti, nos ta studia un parti i tambe den otro okashon mi no sa si nos ta wak despues si djadumingu nos por kontinuá ku e e part sinku ku tambe ta bai kue e tema aki mas profundo atrobe. Ok? Dus e tema aki ta di suma importante pa nos por studi'ele. Ok. Laga nos kue Efesionan kuater diestres te diesinku. E ta bisa, Te ora nos tur yega na e unidat di fe i di e konosementu di e Yu di Dios, na bira un hòmber kon? Kon nos tin ku bira? Madurá. Ok? E ta bisa eri na e midí di e statura di e plenitut di Kristu, pa nos no ta mucha mas tirá p'aki p'aya dor di olanan i hibá dor di bientu, sorry, dor di tur bientu di doktrina, dor di triki di hende, dor di astusia den trahamentu di plan engañoso, ma papiando, kiko? E bèrdat den amor, nos tin di krese den tur aspekto den dje. Kendenan ta e kabes, esta, Kristu. A mira dus kiko, nos a mira na e parti kolohel, kiko nos mester sòru pa nos no wòrdu hibá dor di dje, dor di tur tipo di kiko? Bientu di kiko? Hm? Di kiko, rumannan? Doktrina. Sí, stem a bai of ta mi mic ta bai? Sí, hermana bisa algo hoy? E bientu di doktrinanan falsu. Ok, doktrina falsu. P'esei nos a kuminsá den Promé Timoteonan kuater unu, kaminda el a bisa pa nos no paga atenshon na e doktrinanan di demoño, pa esei no hiba nos na un kaimentu for di fe. Ok, ban sigui. Rápidamente, e ta bisa, Si nos studia nos Beibel kuidadosamente, nos lo no enkontrá e palabra Trinidat den Beibel, sino solamente e palabra Deidat. Pues, e palabra Trinidat, ounke nos no por hañ'é den Beibel, el a bin ta remplasá e palabra Deidat. Komo kreyentenan di un solo Skritura, ta mihó nos usa e término òf e palabra manera e ta skibí den Beibel pa evitá mal komprondementu i pa no meskla otro pensamentu huntu ku e bèrdat bíbliko, debí ku e palabra deidat tin riba su mes un otro nifikashon ku e palabra Trinidat. Nos ta para ketu riba esei, rumannan? En bèrdat, hopi bia nos ta tende di Trinidat, e palabra Trinidat, nòmber Trinidat, ok, pero hopi bia ora nos wak den Beibel, nos busk'é, nos no ta haña e palabra. Enton e pregunta ta, di unda Trinidat a bin anto? Si den Beibel en ta pará skibí, for di unda el a bini? I esei nos ta bai studia tambe awe. Ok, ken por les'é pa mi? Ken por lesa e sita aki? Ruman por les'é? Sí? Hende por habri mic lese? Ja, ok. Sí, e ta bisa, kiko Ellen White ta bisa over di e bèrdat i e mentira? El sendero de la verdad se halla en el se halla al lado y cerca del sendero del error, y ambas sendas pueden parecer ser una para las mentes que no son guiados guiadas por el Espíritu Santo y que por lo tanto no están prontas para discernir la diferencia entre la verdad y el error. Mensajes Selectos, tomo 1, capítulo 25. Ok, danki hermana Chetty. Ke men di e sendero, e liña, e trek, e ta kana di e bèrdat ta haña su mes kon al lado i serka. Ke men di pegá pegá huntu ke bèrdat i mentira ta wòrdu pasá. Anto e por parse di e ta korekto, pero manera nos a studia bia pasá ku maske un kos a bin ta ripití, esei no ta nifiká ku e ta bèrdat. P'esei awe e studio di e Palabra di Dios ta hopi, pero hopi importante. Ok, ban sigui wak kiko mas tin, rápidamente. Juan diesseis, diestres, e ta bisa, Pa e rason aki nos tin mester di kiko? E Spiritu Santu. Wak awo. Ma ora ku E, ese Spiritu di bèrdat bin, E lo guia boso den kiko? Tur bèrdat, pasobra E lo no papia di Su mes, no lo bira pidi aki, e Spiritu Santu no ta papia di Su mes, ma tur loke E tende, E lo papia, i loke tin di bin ke lo hasi, E lo revelá na boso. Ke men, e Spiritu Santu ta hopi importante den bida di un kristian. E ta un promesa di Dios. Dios a primitié i el a duna nos e manera el a bisa Dios no por gaña. Pero e Spiritu ta importante dikon? Pasobra e tin ku guia nos awor na unda? Den tur bèrdat. Alright, ke men nos mester e dje awor wak. Ban lesa un versíkulo awor, pasobra nos ta bai wak si en bes di Trinidat, kiko tin skibí en bes di e palabra Trinidat. Ok, un ruman por les'é, versíkulo nuebe di, yo mi a lubida e pone Kolosensenan. Ok, laga nos kohe versíkulo nuebe akinan. Despues mi ta bai wak e kapítulo pa mas sigur. Ok. Ruman por les'é? Sí, e ta bisa pasobra den dje henter e plenitut di e Deidat ta biba korporalmente. Beibel Santu. Ok. Porque den el, oh. Ah, ta bon. Sí, dale esun na spañol ahí tambe. E ta bisa porque en el habita korporalmente toda la plenitud de la Deidat. Ok. Dus, ora bo wak e ora ei, ki, ki palabra e ta usa den e, e versíkulo ei? Ki, e palabra deidad. Ok, na ingles awo, ken por les'é? Nos a kue den tres idioma. For in him dwelt all the fullness of the Godhead bodily. Ja. Ok. Dus den dje henter e plenitud di e Deidad, ok, ta biba corporalmente. Wan algo aki, uh, sí, Colosense me ta, capítulo 2, versículo 9. Colosense 2, 9. Mi sa con bin el a kita foi dje PowerPoint. Pero ok, dus nos ta mira na ingles e ta usa e término Godhead. Deidad, Godhead. Dus no lubida, Godhead ta na ingles. Dus deidad ta Godhead. Ok? Anto, akinan na papiamentu tambe e ta usa e palabra deidad. Awor, ban wak un mas awor. Ok, ken por lesa esaki? Versíkulo 20 di Romanonan 1. Ok, dale su na papiamentu. Sí. Abre mic numa. Pasobra desde creacion di mundu, su atributonan invisibel, su poder externo i naturalesa divino a wòrdu mirá claramente, siendo comprendí dor di loke a wòrdu trahá asina cu nan no tin excus. Ok. Dus ki palabra ta usa akinan den vers den Romano en bes di divinidad, deidad, sorry? E ta usa e palabra Naturalesa. naturalesa divino. Divino. Ok. Na spañó, nos ni no bay lese, pero na spañó bo wak na rechts di e pantaya, bo ta mira e palabra deidad. Ok, dus anke ta us'é na papiamentu naturalesa divino, e ta representá kiko? E deidat. Ok, laga nos wak na ingles awo. Na ingles e ta usa e palabra, den mesun Romano un 20, na ingles e ta usa e palabra Godhead, ku al finalmente nos sa ku ta deidat. Pasobra nos bai bèk atrobe, bo ta kòrda? Nos pone nan banda di otro, deidat ta nifiká Godhead na ingles. Dus finalmente e naturalesa divino den e vers aki ta deidad. Men koke ta na spañó, men koke ta na ingles. Ok? Bon. Laga nos sigui ori. Hechosnan 17, versíkulo 29. Ken por les'é? Vers 29. Sí, tin un ruman por les'é? Siendo anto, anto, desendensia di Dios, nos no mester pensa ku e naturalesa divino ta manera oro òf plata òf piedra, un imágen formá dor di arte i imaginashon di hende. Oké, dus naturalesa divino nos sa ku ta representá òf ku ta para bo e palabra kon deidat. Awor akinan si na spañó awor e ta usa ke la divinidad. Anto na ingles, King James, e ta usa e ta keda usa e palabra kiko? Godhead, deidad. Bo a mira? Ok. Dus akinan nos mira Bijbel ta presenta, loke Bijbel ta presenta ta e palabra of e nomber, of si mi por usa e palabra, deidad. No Trinidad. Ok. Awor algun hende por bisa ya, pero ta ki verschil tin den deidad ku Trinidad? Ta manera ku ku ta masha ko, masha verschil me, pero nos ta bai wak, segun nos a studia awe, nos ta bai mira ku tin un verschil hopi grandi den deidad i Trinidad. Ok. Ban sigui wak kiko e pionero AG. Of AJ Wagoner a bisa, ban la laga nos lesa, e ta bisa, el a ora ku a puntr'ele eigenlijk, bo ta kere den e Trinidat? Ok, bo ta kere den e Trinidat? Ke el a bisa? El a bisa, nos por mira ariba, 30 di juni 1903, ok, nos por, nos por google e, anto wak si loke mas skibi ta bèrdat su sita, ok, pa kontrolá, no ta bèrdat? Ok, bon. E ta bisa, Si supiera a ke se refiera con el termino, podria decirte loke men si wak men si loke bo ta bisa of referi na e termino aki di Trinidad, ah, mi por bisa bo. Pero, desde e dianan di Atanasio te na awoki, dus te ku awoki, tur e diskushon over di e Trinidad, mi ta, mi ta traduciendo e letterlijk na papiamentu, a bira un intento pa definí e indefinibel i e incomprensibel. E ta bisa, Miles di personanan a wòrdu ehekutá, no lubidá esei, miles di persona ke a pasa ku nan, nan wòrdu ehekutá pa ki rason? Pa no profesá e kerensia den un fórmula ku inkluso su profesornan no por komprondé nin deklará e término ku kualkier otro persona por komprondé. E ta bisa la Escritura, dus Bijbel ta revelá un Dios i Tata di tur, nos Señor Jesucristo. Laga nos wak kiko mas e ta bisa yori. Laga nos sigui wak lesa. E ta bisa ku ta e resplandor di e gloria di e Tata i e Spiritu eterno, pa medio di kual Cristo a ofresé su mes i a resusitá di e mortonan, pero no profesamos ningun, ok, nos no ta profesá ningun konosementu di nan mas ayá di loke Skritura ta duna nos. Pa siña i prediká evangelio, semper nos ta limitá estriktamente na e términonan i e lenguahe, ok, di Skritura, esnan ku ta fabriká termonan mes, términonan, mester ser buská pa definishonnan di nan, esta di e términonan. Es dan fe de no persumí, mester duna fe pa no. Of di tal manera nos no mester persumí pa definí loke Beibel no a definí, ni di intentá pa splika e infinito. Ok, di mes mi ta lag'é na spañó pa e ta mas, pa e ta original manera mi a kue. Ok, besei semper sitanan mi no ta tradusí nan. Ok, ban sigui wak awor. Pasobra akinan nos ta mira ku akinan a wòrdu puntrá na un di e pioneronan di nos iglesia, ok, ke ta pensa enkuanto di e Trinidat. O ban lesa awor. E ta bisa, bo ta kere, ah no, esaki ta na ingles, ok. Mi djis skip esaki. Ok, ban wak awor. E ta bisa, Bo ta kere den e Trinidad? E ta sigui bisa. E ta bisa, Usted pregunta ke enseñamos sobre la Trinidad. Dus nan a puntra A.G. Waggoner kiko e ta siña en cuanto di e Trinidad. Enton e ta bisa, En la medida en que no encontramos, bisa den otro palabra, tal manera ku nos no ta encontra tal expresion Den Scritura nos no ta siña nada en cuanto di esey al respecto, pero en cuanto e ser di Dios, e Deidad, e Divinidad revelá den e Tata, e Palabra, cu ta e Yu, y e Spiritu Santo, nos ta kere y seña, siña loke Bijbel ta bisa y nada mas. Kico mas? Ningun hende por of busca of a buska por diskubrí Dios. Ningun kriatura por komprondé e Todopoderoso den e perfekshon. Ke men di Dios ku no tin niun hende ku por splika kon shen por shento Dios tin ka den otro. Bo komprendé? Un kon nos sa ku Dios ta den semper. Kon bo bis'é tin un kara di kiko kara, nos no por splika den 100% detaye. Nos por djis splika loke Beibel ta duna nos, loke Beibel ta revelá na nos, manera Deuteronomio 29 i e versíkulo 29 ta bisa, ok? Anto e ta sigui bisa, uh, ok, sí, la mente infinito, dus e mente finito, sorry, mente finito, no por komprondé e infinito. P'esei, pa e rason ei, e diskushonnan over di Trinidat, over di e naturalesa di Dios, di Kristu i e Spiritu Santu ta wòrdu se son manifestaciones de presunción burda, ke men nan ta manifestashonnan di presunshon. Ok, hopi bia hende ta splika hopi ko sin por splika nada pasobra bo no por splika mas ayá di loke wòrdu revelá. Ok, dus ta bisa yori e doktrina di e Trinidat pa loke ta i loke ta nifiká ta un doktrina hopi peligroso. Wak ho. Debí ku e ta destruí e mensahe, nos ta bai mira dikon, di e promé angel, muy espesialmente, i tambe di e di dos angel, sorry, di e di tres angel, nos ta bai resé un beki den Revelashon 14 i 6 en adelante. Dus, i sus, i si un hende aseptá e siñansa aki i biba di akuerdo ku e siñansa, esta e siñansa di e doktrina di e Trinidat, nan lo bai sigui keda òf keda biba den nan piká, i nan lo no yega na tin òf haña viktoria riba piká. I di mes, nan nòmber lo wòrdu kitá lógikamente for di e buki di bida. Pues, asina peligroso e doktrina di e Trinidat ta. Awor, lo bo bisa mi, Ok, Steven, pero ainda bo mustra nos ta kiko e ta. Kon bin e ta peligroso? Ki tin den dje? Ban wak. Ban wak ku mi awe. E ta bisa e ora ei, ora nos wak na e mensahe di e promé òf e di dos, sorry, den e mensahe di e di tres angel, wak e ta bisa den Revelashon 14, 12. Un hende por lesa na papiamentu pa mi? Ata'ki e perseveransia di e santunan, ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Amen. Tremendo. Danki herman Jennifer. Dus aki nos a mira, aki ta e perseveransia di e santunan, manera ta pone na papiamentu, ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Awor, lo bo puntra mi, Steven, pero dikon bo a pone na spañó, dikon bo a pone na na ingles? Ban les'é, la mi les'é na spañó. Un hende por les'é na spañó? Sí, un hende por les'é? Sí. Ya. Aquí está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos de Dios y la fe de Jesús. Ok, danki. Ke men, pero wanta, tin un verschil, bo ta mira un verschil den e versíkulo? Laat me lezen in Ingles. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Ke men ora mi wak bon na spañó ku ingles e ta men ko. A mire? Pero na spañó, na papiamentu tin un verschil si. Den. Sí. Bo ta bisa, ke ta? Oh. E, esun na papiamentu ta bisa e per, e ta bisa perseverancia en bes di pasenshi, plus e ta bisa i nan fe den Jesus. Anto esun na spañó ta bisa e, e pasenshi di e santunan, i e ta bisa i la, la, i, i e fe di Jesus. Dus e promé ta bisa e fe, nan fe den Jesus, e otro ta bisa e fe di Jesus. Ok, danki hermana Jennifer, danki Sandra tambe ku tambe a komentá riba dje. Dus akinan bèrdat, manera Sandra i Jennifer ta bisa ku e ta e tin e un verschil, boso ta bisa e fe den Hesus na papiamentu i e fe di Hesus. Ok, pero ya, tin hende ta bisa ya, nan ta make, nan ta hasi un diferensia mashá, pero si e por hasi un diferensia tòg si, pasobra e por duna bo un otro komprondementu di e teksto eigenlijk, di loke Dios ke bisa. Ok, wak awor, e ta bisa yo rei, e doktrina di e Trinidat ta destruí e fe di Hesus. I esaki nos ta bai mira mas adelante di e studio. Wak, mi ta bai mustra bo un verschil Dikon boso, dikon e ta bisa bo e fe di Hesus, den Hesus, anto na spañó di Hesus? Wak, manera ta tin un bia, mi ta kòrda mi ta studia un tema di santuario. Wak, e Beibel Papiamentu, Beibel Santu, e ta bon, pero tin bia tin sierto palabranan tin bia dor di tradukshon e e e ta pone ku e ta bira un tiki mas difísil pa bo komprondé sierto kos. P'esei ta bon tin ora semper pa bo buska sierto kos tambe den e Beibel, por ta Reina Valera òf e King James, bo sa kompará nan tin ora pa bo por kapta idea mas mihó. Wak awor, laga mi naba un ehèmpel. Nos wak riba screen, e ta bisa ora bo ta studia bo Beibel, semper check otro tradukshonnan pa un mihó komprendementu debí ku tin palabranan na e idioma papiamentu por zona òf sali diferente, debí ku kisas no tin un palabra korekto òf eksakto na papiamente, sorry, na papiamentu manera tin na otro idiomanan. Awor wak awor, nan mi naba un rason. Hebreonan nuebe. Versíkulo dos te ku tres, laat mi les'é. E ta bisa, Pasobra tabatin un tabernakel prepará, e parti promé, den kual tabatin e kandela i e mesa di mesa i e pan di presensia. Esaki ta wòrdu yamá kiko? E lugá santu. Awor, den e vèrs dos aki, pasobra e ta menshoná ku den, e ta menshoná algun artíkulonan den e lugá santu, pero e falta un. Ok, e falta un. Se ta papia di e mesa. Ok, pero e menciona tur cos, pero e ta bisa ok, esaki ta e lugar santo. Ok. Den versículo 3, e ta bisa tras di e di dos velo. Tabatin un tabernakel ku ta wòrdu yamá e Santísimo, e lugar santísimo, kual tabatin kiko den dje, e ta bisa? Un altar di sensia traha di oro i e arka di aliansa kubrí ku oro na tur banda, den kual tabatin un butishi di oro ku maná den dje i Aron su bara ku a floria i e tablanan di aliansa. Oke, awor ora bo wak e vèrs tres aki. Oke. Juist, ke men Sandra ta bisa, el a nota algu den e vèrs aki ku no ta klòp. Anto el a bisa, E altar di sensia ta den e lugá santu, Sandra ta bisa, i no tras di e di dos velo. Rumannan ta eens? E pastor a pone otro caminda nan ta bisa cu Ok. e sacerdote ta para ta sende sensia anto e ta bay na e otro camber. Ja. Dus. Ok. Ok, tremendo. Ok. Rumannan ta ei? Rumannan ta ei? Rumannan kapt'é? Tende rumannan? Tres ruman. Honderd, honderd. Ok, ruman ta honderd, honderd e di, no? Ok, bon. Shin, shin. Ok. Dus e ora ei, nos ta mira esaki. Awor, akinan Pablo a sita for di um, Éxodo 30, ok? Pero den e tradukshon, e no a wòrdu tradusí 100%. Pasobra en bèrdat, tras di e di dos velo, no tin, den e Lugar Santísimo, no tin un altar di sensia. Pero nos ta bai wak kon bini e versíkulo ta asina. Mi ta djis ku un ehèmpel di kon eri, ma ku e tambe den e parti di e fe di Hesus, ma ku e dos otro idioma pone banda di dje. Anto eri pa mi por splika esaki, pa mi por bai bèk na e tema ku nos studiando. Oké. Dus eri nos ta mira un fayo akinan, oké? Un fayo akinan. Wak awor, ma kue na spañó. Wak e ta bisa na spañó. Na spañó n'e vers number kuater, ok, la mi kue tres kaba kuater, un pida. E ta bisa, Tras el segundo velo estaba la parte del tabernáculo llamada el lugar santísimo. Ok, men ku na papiamentu, a mira? Tras e di dos velo tabatin un tabernáculo ku wòrdu yamá e santísimo. Ok, ta men ku na spañó. Awor wak e versíkulo kuater, e ta bisa, En kual tenia un insensario de oro. Mire? Anto na papiamentu e ta bisa, un altar di sensia traha di oro. Altar, insensario. Ok, awor ban wak awor. Na Éxodo 31, 8, E ta bisa na spañó, La mesa y sus utensilios, el candinar, el candelario limpio y todos sus utensilios, el altar de incencio. Ke men eigenlijk akinan na spañó e ta usa incensario de oro, anto un otro kaminda den Éxodo e ta usa e altar de incencio. Ke men tin un diferencia entre altar de incencio ku insensario de oro. Nos a mir'é? Ok, pero na papiamentu nan a tradusié e mesun altar di insensio den e versíkulo aki, yam'é altar di sensia. Mir'é? Pero eigenlijk aki nan mester tin skibí e insensario. Wak awor. Ban wak dikon e diferensia t'ei. Ok, ban kompar'é awor. Dus ora bo wak riba e plachi, nos ta mira e plachi na rèks riba e pantaya, ariba, e ta bisa altar di esensia de oro. Ok, wak e, dus e e saserdote ta drenta pasobra ken bo bisa mi ke e ta representá? Esensia ei ku ta wòrdu kimá. Ok, sa nan ta bisa e orashonnan. Romano tambe ta eens ku e orashonnan? Ja. Amen. Ok. Amen. Oh, bon. Un hende lo bisa oh, pero Steven, unda esei ta para skibí? Semper bosan ku bosan konan, pero bosan por bisa te unda ta para skibí. Ken por bisa mi unda ta para skibí? Ok? Dame nave. Nos gana tempo. De un salmo. Ok, vamos con Revelación 8, versículo 5. Ja, maar ik is aqui mesmo, né? Wak. Uh... Ah, sí, sí. Revelación 8, 4, sorry, me avisa 5, me está 4. Sí, un román bolese. Rápidamente. I e huma di e sensia, huntu ku e orashonnan di e santunan, a subi bai dilanti di Dios for di e angel su man. Ok, dus e sensia aki ta representá kiko? Orashon, korekto. A mir'é? Dus e orashon aki Of e ta kòrda bon di un símbolo e ta, e ta representá orashon, anto e orashon kòrda bon e hende a peka, nos ta kòrda esaki ta santuario, e hende a trese e lamchi, el a konfesá su piká riba dje, dus despues e sanger tin bai den e lugá santu, e tin ku wòrdu di sprenkel riba e kòrtina, e velo, kòrtina, anto di mes e huma aki tin ku bai na unda? E tin ku pasa over dje kòrtina, bai den e e e e lugá santísimo. Anto den e lugá santísimo bo tin kiko? Juist, e arka, korekto. Anto den e arka tin kiko prinsipalmente? E dies mandamentunan. Korekto. Asina, bara di Aron i e pòchi di maná. Ok. Dus tin e dies mandamentunan. Un Juan tres kuater, ke ta bisa nos? Piká ta kibramentu di lei. Bo a mir'é? Dus ora un hende peka, e ta peka pasobra el a kibra ku e mandamentunan di Dios. Dus piká ta kibramentu di lei. Dus ora ku hendenan peka di mes, konfeshon ta bai laria, e huma, e sensia, m'a peka, pordoná mi, etsetera. Anto e huma ei ta bai den e lugá santísimo kaminda e presensia di Dios ta. Anto tin un e lus ku tin den, kon e ta wòrdu yamá? E Shekinah Glory. No ta bèrdat? Shekinah Gloria. Korekto. Pasobra ei den ta e presensia di Dios. Bo no por drenta kon ku ta ei den. Mester tin huma ei dennan, pasobra si no bo no por skapa. E huma ta tapa, e nubia di huma. Oké. Dus den otro palabra, e huma aki, e altar di sensia, mester ta den lugá santu. Pa e por manda e huma den e lugá santísimo. Wak awo. Altar di sensia den e lugá santu. Wak awo. E ta bisa e ora ei, Éxodo, mi ta bai resa tur kos. Éxodo 30, 35, Dios ta bisa ku bo mester traha un sensia. Ok? Anto esaki mester drenta den e tènt di reunion. Ok, bo tin sensia, e baki di sensia, insensario, Anto bo tin e altar di sensia. Ok. Ora nos wak rèks abou riba e pantaya, ki bo ta mira? Bo ta mira e sumo saserdote drenta unda kaminda e arka di aliansa ta. Anto ke tin abou pone? Un insensario. Bo a mir'é? Dus el a drenta ku e sensia, pero no e altar. En ku e altar di sensia his'é bot'ei den? No, el a drenta ku un insensario. Bo a mir'é? Dus, e testimonio, di otro palabra, ta e arka di testimonio. Bo mi a kohe un par di versíkulo, bo por nota nan, Éksodo 25 dieseis, Éksodo 31 diesocho, Promé Reinan ocho nuebe, ta mustra bo ku e arka di aliansa ta e arka di pakto, ta e arka di testimonio ku tin den dje e dos tablanan di testimonio. Oké, ban sigui rápidamente. Laat mi djis mustra. Nos ta mira e riba screen. Ok, laat mi djis kita esaki pa esnan ku ta wak por mira e mas mihó. Ok. Dus, ora bo wak, wak un Éxodo 36 ta bis'é. I bo mester pone e altar aki dilanti di e velo ku ta keda dilanti di e arka di testimonio. Bo wak awo? Dus versíkulo 6 ta point out ku e altar di sensia ta dilanti di e velo. Pero mesun kos, e arka di aliansa tambe ta dilanti dje velo. Pasobra nan dos ta mira otro kara kara, pero e velo ta apartá nan. A mir'é? Nos a wak riba screen? E ta separá nan, sí. Dus e velo ta separá nan, pero nan dos ta kara kara ku otro. Ok, ta p'esei versíkulo 6 ta bisa, I boso mester pone e altar aki dilanti di e velo ku ta keda, kon? Dilanti di e arka di testimonio, dilanti di e propisiatorio ku ta riba e arka di testimonio kaminda mi lo reuní ku boso. Dus esaki mi a djis pone pa nos por mira eigelijk, te aki, bo por mira riba screen tambe. E altar di sensio den lugá santu, e ta drenta ku un insensario den e lugá santísimo. Kinan bo ta mira e mas mihó tambe riba screen, ok? Nos ta mira e verschilnan kinan riba pantaya pa bo por komprondé. Dus, di otro palabra, si mi por switch bai bèk den Hebreonan nuebe versíkulo tres, e tradukshon no ta zuiver. A mira eso, ta brua bo. Anto dia ku ma mi ta lese, o mi ta studia un parti di santuario, anto mi mester a presentá un estudio bíbliko na iglesia, ayanan na na Kòrsou. Anto mi ta, mi a keda bringa ku e tèks aki, mi ta bisa bon, pero Hebreo nuebe tres tin konta bon, ata mi no ta lesa bon. Mi a keda lesa e ko, lesa e ko. Ese mi di ku san, mi kasá, mi di kuné, wou, pero e kòki, kòki ta straño. Pasobra mi ta kere bon ya e no ta bon. Despues mi kasá di ku mi lesa e ora ei, les'é na spañó. Anto e ora mi a fia su Beibel Reina Valera, anto ora mi a wak mi di, ah no, e tradukshon. Ma mir'é ku ta insensario en bes di altar di sensia. Dus ya den e kuadro ei, danki Dios nos ta tin tòg e Beibel na spañó ku mas klara. Ok, dus ruman a komprondé dikon pa mi por bai bèk, mi a splika tur esaki pa bo por komprondé e verschil den e fe den Hesus ku e fe di Hesus. Ruman a komprondé? Anto mi sa ku mi por sigui. I e fe di Hesus, nos mester tin e mesun fe ku Hesus ta tin. Ok, Sandy bisa. Hesus, ora abo ta kere den Hesus, pero no ku bo tin e mesun fe ku e ta tin. Ok, tremendo, si. Ta tin un ruman tambe a bisa algo ei? Ke ta, e ta tòg mi avente peligroso dikon? Pasobra e promé ta bisa i nan fe den Hesus, ke men si mi ta kere den Hesus ta genoeg pa mi bai salbá. Na modo di bisa, bo ta bisa e versíkulo aki ta papiando. Anto e otro ta bisando i la fe de Hesus, ke men mi mester tin e fe di Hesus pa mi wòrdu bai wòrdu salbá. Met Ah, andere woorden. tremendo. Juist, juist. Ja. Mane, juist, correcto. Mane ba bisa mes, Jennifer, Sandra tambe bisa men ko berat, dus i nanan berdad, basan tin rason, dus asina ta. O mane, p'esei mi a bisa bay djis dal un omweg ku e Hebreonan nuebe, pa nos mira ku ora nos a studia Bijbel, nos no por ta, manera nan ta bisa na ingles, surface readers. Ke nos no por ta lesa superficial, Nos mester kon bai diep den e palabra. Ok, nos ta ready pa sigui? Ok, laga nos kohe otro konnan. Nos ta bai awo. E mensahe dje promé angel. Kòrda bon, nos a bisa e doktrina di e Trinidat ke ta hasi? E ta destruí e mensahe dje promé angel. Ok, ban wak awo. Versíkulo seis, e ta bisa, I mi a mira un otro angel ta hasi kiko? Ta bula meimei di shelu i e tabata e evangelio eterno bo prediká na esnan ku ta biba riba tera i tur nashon, tribu i lenga i pueblo. Awor mi ta slow. I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i awor ta bin adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Pregunta, Ken a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ken a trae? Ok. Dios. Sa Dios a Sandra ta bisa. trae. Ok, hermano bisa Dios a trae, Sandra ta bisa Jesus a trae. Bon, Jesus tambe ta Dios, Jesus ta Dios. Ya, Ok. pero e was bo wak solamente e no e loke ku nos sa, si nos si bo wak solamente e versíkulo, e ta bisa mi tin ku teme Dios i dun'é gloria pasobra su dia di huisio a yega. Aha. Pero e ta sigui bisa mi i adorá esun ku a traha e shelu, ke men no ta Dios a traha anto. Pasobra dikon e ta bisa adorá Dios i ador'é ku a traha shelu i tera en bes di bisa adorá esun esun. E, e, e palabra esun ta cambia henter e zin. Pero ku bo manera bo bisa bo resi na spañó of na un otro lenga, e ta bisa i adorá e ku a traha shelu i tera i laman fuentenan di awa. Ok. Bon, nos ta bai wak e ora ei. Danki Jennifer, nos ta bai wak e ora ei. Di kon e ta pone, pasobra ora bo wak esun, e tin hoofdletter E. Dus e ta referí e ora ei na Dios ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Awor, di kon m'a para ketu riba esaki? Pasobra nos a bisa hoy, e doktrina di Trinidat ta peligroso, so e ta destruí e mensahe dje promé i di tres angel. Ok, dus kiko tin den dje? Nos ta bai wak, nos ta bai rápidamente. Ban wak. E ta bisa, Son muchas las preciosas verdades que contiene la palabra de Dios. Pero, e berdad presente ta loke e rebaño, dus loke e iglesia, filigresia, e karnénan, tin mester. Di berdad? E ta bisa, Ma mira e peliger, esaki ta Primero Escritos, Página 63, paragraf unu. Ma mira e peliger ku ta eksistí den e mensaheronan. Ki ta e peliger? Nan ta desviá di e puntonan importante di e bèrdat presente pa pasa riba temanan ku no ta uni e karnénan ni santifiká e alma tampoko. Den esaki Satanas ta probechá tuma tur ventaha posibel pa stroba e kousa. Ke men, oke, kiko nos mester ta predikando, studiando den iglesia awe? E kiko? Segun e teksto aki. E bèrdat presente. Di kual, korekto, di kual ta kontené tambe e mensahe di tresanglo. Wak awor. Awor ta kere enemigo ta e sinta man krusá? No, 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 un beki bo debe mira dikon. Ke el a hasi? E ta bisa, pero los temas komo kiko? E temanan manera kiko? Santuario, en relashon ku kiko? E 2300 dianan, nos ta kòrda Daniel 8 versíkulo 14, ok? E mandamentunan di Dios, Éxodo 20, e fe di Hesus, Revelashon 14, 12, ta perfektamente adekuá pa splika e movementu adventista. Kòrda bon, adventista ta para pa un pueblo ku ta spera e binida di Hesus. Ok? Spera, kere, prepará pa e binida di Hesus. Wak awor. Pasada i kual ta nos posishon aktual? Establesé e fe di esnan ku ta duda i dar sertidumbre glorioso al glorioso futuro. Ok? E ta bisa, Ma mira. Ke la mira? Ku frekuensia ku esakinan ta e temanan prinsipal den kual nos mester pasa tempu riba dje i prediká siña komo mensaheronan. Ok, ban wak kiko mas tin. Awor wak, ken por lesa djis e pida riba pa mi? Si, tin un mic otro abrí, mi sa si e ruman por ser'é. Mic abrí i nanan. Ya. Si, tin ruman ku por lesa? Si, e ta bisa nota e mensahe di di tres angel. Kòrda, nos mester tin fe, e fe di Hesus. Pero e doktrina di e Trinidat, di kual di kual e para p'e ta destruí e fe aki. I si e destruié, kon nos lo por tin e fe di Hesus e ora ei? Ok. Ke men e doktrina di e Trinidat, nos ta bai mir'é, ta destruí e fe di Hesus aki. So nos por wak e ora kiko ta e fe di Hesus. Bo komprendé? Anto si e destruié, kon nos por tin e e ora ei? Laña wak e segundo pida. E ta bisa e segundo mensahe di e promé angel, ken nos mester adorá, nos a bisa kaba hoy, Hesus, e Tata ta bisa adorá ken? Hesus. Nos a kòrda Filipensenan 2, versíkulo 13, laga nos wak e rápidamente. So tin hende bisa bon Steven, ta, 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 ta unda ba sali ke kon aki? Well, Filipensenan 2, versíkulo kuantu? Nos kue, 10 i 11. Tin ruman por lese? Filipensenan 2, 10 i 11. Ban wak e. Sí, hende tin e ku por lese. 2 11 e ta bisa, I ku tur lenga mester konfesá ku Jesucristo ta Señor, pa e gloria di Dios Tata. Hmm, 11. M'a lesa 11, brother. Eigenlijk 10, ke men 10 11. Ah, 10 11, ok, mi no a resa 10. Ku pa e nòmber di Hesus tur rudia mester dobla, di esnan ku ta den sielu i riba tera i bou di tera, i ku tur lenga mester konfesá ku Hesukristu ta Señor pa e gloria di Dios Tata. Ok, dus segun e mensahe di e promé angel, ken e ta manda nos adorá? Ken e Tata ta manda nos adorá? Hesus, e Yu. Hesus, korekto. Ban wak awor Kolosensenan 1. Ban kumi rápidamente Kolosensenan 1. Tu bo ta mira dikon tambe. Ok? Kolosensenan 1, versíkulo 16 te 17. Wak awor. E ta bisa, ami kue 15, 16 i 17. Wak. E ta bisa, E ta e imágen di e Dios invisibel. So, bo mira e Tata, no ta bèrdat? E primogénito di henter kreashon. Ok? Pasobra pa medio di dje tur kos a wòrdu kreá. Bo mir'é? Juist, tantu den shelunan komo riba tera, visibel i invisibel, sea trono, dominio, gobernante òf outoridatnan, tur kos a wòrdu kreá pa medio di dje, es Hesus, i p'e, i e ta promé ku tur kos i den dje tur kos ta konsistí. Ok, bo por kue por ehèmpel tambe Juan unu tres kaminda ta bisa bo Hesus ke men e palabra bira karni pero promé ke esei e ta bisa bo ta e palabra a krea i e palabra ta Dios ke men Hesus ta Dios pero e a krea e tata huntu e tata laga e yu aki el hinke den su man. Korekto. Juist, manera Sander bisa, e tata ta e arkitekto, e yu ta e karpinté. Tremendo. Ok, ban wak e o. Ban wak kiko hermana White ta komentá riba esaki. E ta bisa, mi ta djis rese pida te na Kolosensenan un dieseis, ok, sobrá nos por saka un screenshot, nos por lesa. E ta bisa, El Padre forjado por su Hijo en la creación de todos los seres celestiales, Por El fueron creado todas las cosas. Mira, hermano White tambe ta cita den Patriarcas y Profetas, Colosensenan unu seis. Bo por sigui resa e sobrá, pero laga mi skip bai esaki. E ta bisa, Los ángeles reconocieron gozosamente. Ki nan a reconoce? Esaki ta hopi importante, pasobra nos ta bai puta énfasis riba dje. Kiko lo a reconoce e angelnan gozosamente? E supremisia di Kristu. Ok, De e hoogheid van suprema Christus. Korekto, e supremasia di Kristu i ki nasi nan a postrando ku nan a buig su dilanti, manera Filipense dos, djesun, dies i djesun ta bisa, nan a buig su dilanti i e, dilanti dje, deramaron su amor i adoracion. Wak awo! Lucifer a inclinó con ellos, dus Lucifer tambe a buig pa Jesús. Pero scucha bon, pero en su corazón hubo un conflicto extraño y feroz. Dicon? E ta bisa, La verdad, la justicia y la lealtad luchaban contra la envidia y celos, la influencia de los santos ángeles pareció por un tiempo llevarlos con ellos. Ke men wak? E wak, diabel tambe kan, Lucifer tambe kanta. E tambe buig pa Hesus. Pero ke ta tin den su kurason? Envidia. Un rabia. So dikon? E ta bisa wak, dikon Hesus meresé adorashon? Dikon e Tata ta bisa pa adorá Hesus? Dikon nan por adorá ami? Wak mi ki bunita! A Tur na piedra presioso. A Dikon ami no i e si? Bo a mir'é? Dus un envidia a bini. Wak awor. E ta bisa, A medida ke las canciones de alabanza ascendía en tensiones melodiosas, se hinchaba por miles de voces alegres, el espíritu de mal parecía vencido. Ke men ta parse ku enemigo mene tòg, ok, el a laga envidia ba, ok. Amor indescriptible emocionó todo su ser. Su alma salió en armonía con el sin pecado adoradores en amor al Padre y al Hijo. Ke men Lucifer ta tin un lucha. De berdad e ta bisa no, pero ador'é. Tin ora ta ador'é tòg, pero ei mes en ke adorá Hesus. Wak awo. E ta bisa awo, ok, por, pero nuevamente, lain wak si, ok, pero nuevamente estaba lleno de orgullo en su propia gloria. Bo a mir'é? Su deseo de supremacia regresó. Ke men di, El a manera repentí un ratu di e pensamentu, pero el a bolbe bin bek. Wak awo. Anto ta bisa, Y la envidia de Cristo fue una vez mas complacido. Los altos honores conferidos a Lucifer no fueron apreciados como el regalo especial de Dios y por lo tanto, invocado no agradecimiento a su Creador, él se glorió en su brillo y exaltación y aspiró a ser igual a Dios. Nos acorda Ezekiel 28, Isaías 14, nos por les'é, ok, e ta, e ta ku e teksto aki nèt nèt, manera hermana White ta splik'é, Beibel tambe ta bisa eso. Wak, hermana White no ta remplasá Beibel. Hermana White ta simplemente konfirmá loke Beibel ta bisa. Ok? Dus e ta basá riba e Isaías 14, Ezekiel 28. Wak awor. Fue amado y referenciado por el anfitrión celestial, los ángeles se debilitaban, ah, sorry, los ángeles se deleitaban en ejecutar sus mandamientos y él estaba revestido de sabiduría y gloria sobre todo ellos, esta Satanás, Lucifer den e tempo ainda. Dus, sin embargo, e Yu di Dios a wordo exaltá por encima de quién? Ah? Over di ken e Yu di Dios a wòrdu eksaltá? Hesus. Over Satanas. Over di Satanas. Bo a mir'é? Ok. Komo en un poder i outoridat kon el Padre. E tabata, Hesus tabata unu. Ah? Den poder i outoridat ku e Tata. El a kompartí e konsehonan di e Tata. Di e konsehonan di e Tata. Miéntras ku Lucifer no por a drenta Bai paden kaminda e tata ku e yu ta reuní. Nan mir'é? Anto ta bisa, Porke? Dikon? El a kuestioná. Dus e, e, e angel aki, Lucifer, a kuminsá kuestioná dikon Hesus tin supremasia. Dikon e ta, e ta mas honrá riba mi? Dikon? Oké, awor, kiko bo ta kere akinan ta e konflikto, ruman? E konflikto ta over di kiko nos ta mira akinan? Ok, manera Sandra ta bisa di adorashon. Dus tin un konflikto di adorashon. Wak awo. Awo, laat mi puntra e pregunta awo. Lucifer ta tin un konflikto ku e tata? Ok, Sandra ta bisa no. Romano ta bisa no, of si? No. Ok, ok. Cherry tambe ta bisa no. Ok, tremendo. E ta tin un konflikto ku e Spiritu Santu? No. Ok, no. Ku ken e ta tin konflikto? Ku Hesus. Ku Hesus. Bo ta mira dikon awe e enemigo ta buska moda di kleinera Hesus? Mira? El a kue den un Beibel di nos rumannan stimá, Testigo Jehova, el a kue Beibel, el a kue den Promé Juan, no, Promé Juan no, den Juan kapítulo unu, el a kue e hoofdletter di D, kaminda ta bisa ku Hesus ta Dios, hoofdletter D, el a hasi takap, kambi'é pone un kleine letter D, Dios chikí. A mir'é? E ke kleinera Hesus. Pasobra e no ke pa Hesus haña adorashon. P'esei di no, no adorá Hesus. Wak awor. Ban wak awor. E ta bisa tur e angelnan mester adorá Kristu. Pero Lucifer no tabata ke esaki, e tabata kier ta igual ku Dios. P'esei, kòrda bon, Isaías 14, Ezekiel 28. P'esei su kurason a yena ku envidia riba Hesus. P'esei, E gran kontraversia òf konflikto di e siglonan ta kontra, e no ta enkontra ningun otro sino kiko? Kontra Hesus, Lucifer versus Hesus. Esaki ta e gran kontraversia realmente, i tambe e ta enkuanto di adorashon. Debí ku Satanas kier a risibí e adorashon ku Hesus tabata haña, Ok? Anto e ora ei finalmente e ta keré, p'esei ta bisa, Kòrda, e promé angel su mensahe, p'esei nos mester bisa awe ku e doktrina, un bek nos bai sigui mir'é, di e Trinidat no a kuminsá ku Iglesia Katóliko. Right? Sino el a kuminsá na unda? Den shelu. Tin nada a kuminsá den shelu. Kòrda bon, mesun kos ku diabel a usa kiko? E kolebra. Fo'i dje kolebra ku ora nos a studi'é, el a drenta den ken? Den Eva. I for di Eva ken el a tumba? Adam. Mesun kos awe, diabel ta usa un intentidat, den e kaso aki, e ta usa e sede, su trono, den a e tin iglesia romano katoliko, ok, nos ta papiando kontra e sistema, no kontra e Hendenan ku ta adorá den Iglesia Katóliko, hopi di nan ta inosente, nan no sa. Pero e sistema sí, ok, ta un sistema ku enemigu ta usa. Wak awor. Ban wak kiko mas hermano White ta bisa. E ta bisa, El soberano del universo, esaki ta Patriarcas y Profetas, pagina 34, òf kapítulo 34, paragraf 1. E ta bisa, E ta bisa, El soberano del universo, e soberano di universo no tabata so den su obra di benefisensia. Kiko mas? E tenia un asosiado, un kompañero de trabaho ke podia apresiar su propósito. Bo mira e Tata ku e Yu ta traha huntu. Akabou, na e parti el, mi ta djis skep un bai un tiki abou. Kristu, e Palabra, Ok, Juan capítulo 1 vers 1 y 2. Cristo, e Palabra, e unigénito di Dios, era con, era uno. E tabata uno cu eterno Padre. Ok, cu e Tata eterno. Uno den naturalesa. Uno den carácter. Uno den propósito. E único ser cu por a drenta den tur e consehonan, dus e consultorio, ah, y e propósito di su Tata. Ok? Dus e tabata tei desde semper. Ke men Hesus no, no ta kualke manera, manera algun ta pone. So Hesus ta Dios. Pero wak awor, dus nos ta papiando awor aki prome ku Hesus a bin komo hende. Ke tu bai? Pero un bes ku nos ta ba bin ora ku Hesus a bin komo hende, pa nos komprondé e Trinidat i e Deidat. Wak awor. E ta bisa awor den Juan 1, 1 te ku 3, ta menciona cu Cristo ta Dios y nos um, Creador, ok, versículo 14 tambe ta bisa esey, di, di Juan 1, ta bisa cu e palabra a bira carni. Awe e pregunta ta awe, ki tipo di carni e palabra a bira? Esey ta un bon pregunta. Ki tipo di carni e Creador a bira? So el a bira carni? Hesus. Sí, Hesus. El a bira Hesus, pero ki karni el a tuma ho? Karni di un hende humano, di un forma di Ok. nos. Ok, sí, berdad. Meneer Sandra tambe bisa, meneer Jennifer a bisa. Filipenses capítulo 2, versículo 6, 7 y 8 ta splika esei. El a tuma forma di hende, el a bira manera nos. Ok? Juan capítulo 1 tambe ta bisa, e palabra a bira carni, versículo 14. Pero awo, ki tipo di carni el a bira? Ki tipo di naturalesa el a tuma? Pecaminoso. Pecaminoso. Ok, hermano dice, naturalesa, dice hoy? Pecaminoso. Pecaminoso, ok. Tin hende bisa bo, e, e, no. E nan ki a brua, nan a kuminsá papia kos straño. Ban wak awo, e ta bisa, kua karni Hesus a bin kuné, ku kua karni el a nanse? Romano ocho tres. Ban ku mi rápidamente. Porque Romano ocho, versíkulo tres. Tin hende ta drenta den e chat, nos no sa men. Dice, ah, e nan ki a brua. Pero ban wak. Romano ocho tres, ke ta bisa? Hende por lese? E ta bisa pasobra loke lei no por a hasi komo ku e tabata débil dor di e karni, Dios hasi mandando su mes Yu den Ok, e mi, mi, semehansa mi, di karni di piká i komo un ofrenda pa piká. El a kondená piká den karni. Ok. Dus e ta bisa awe rikamens Dios a manda su mes Yu den semehansa di karni di? Piká. Di piká. Anto p'e rason ei awor ku el a drenta den e karni semehansa di piká, kiko e por hasi ku piká? Ok, sa nan bisa vense piká. Bo a mir'é? Dus e por a kondená piká den kiko? Den karni. Kema el a tuma e, el a bira semehansa na hende, bira manera nos. Anto awor ke ta manera nos, segun e semehansa di karni di piká, anto awor e por hasi kiko? Kondená piká den e karni ei. Ma mira, el a bira manera nos, semehante, pasobra Hebreo dos, vamos ku Hebreo dos. Anto Hebreo dos ta pone masha bunita mes. Hebreo dos ta bisa bo ta ken el a bin salba. Ok. Awor e pregunta, angelnan den shelu ku ta aktualmente den shelu, nan a peka? No. Ta berdad? Hesus tin ku salba angel? No, se nan a peka anto. Bo no tin mester. Ok, Hebreo 2 dieskuater, wak ta bisa? Asina anto, komo ku e yunan ta kompartí den karni i sanger, wak abo, e mes tambe a tuma parti di kiko? Di mesun manera. Asina ku pa medio di morto e por destruí esun ku tabatin poder riba morto, esta diabel. Wak abo. i por libra esnan ku pa medio di morto tabata sometí na sklabitut henter nan bida. Pasobra siguramente, wak awo, versíkulo dieseis, no ta angelnan e ta duna yudansa. Tin mester, nan a kai anto. Wak awo, ma e ta duna yudansa na e desendientenan di Abraham. Wak awo. P'esei e mester a wòrdu hasi kon? Igual ku su rumannan. Den kiko? Den parti? Den tur kos, Beibel ta bisa nos. Pa e por bira un sumo saserdote kon? Miserikordioso. Ha? I fiel den e kosnan ku tin di hasi ku Dios pa hasi ekspiashon pa e pikánan di e pueblo. Wak. Si un hende no sa, wak, si Dios keda riba su trono ayanan, no ta bèrdat? I nos aki te abounan den piká. Hesus ta aya bo, kon e por kompadesé ku mi debilidat? Si no a pasa den dje, si no a file, en sa, en wòrdu tentá, en sa ke ku i ta. Ah, Filipensenan 2 ta bisa bo, ah, ah, el a bandoná su gloria, ok? Ah, e no a stòp di ta Dios, pero el a bira semehante na hende. Anto den e forma ei awor, Hebreo ta bisa bo, el a con, Romano ta bisa bo, el a kondená piká den e kondishon ei. Den e karni vense piká. Ok, awor wak awor. Génesis Unu binti seis, Kon Dios a krea hende na promé lugá? Juist. Asina mes. Ja? Su imágen perfekto. Korekto. Awo, despues ku hende a peka, hende pèrdè esei, tòg? Ok. Ja. Kon hende bira? Génesis 5, versíkulo 1 i 2 i 3. Ken por lesa? Esaki ta e buki di e generashon di Abraham. E dia ku Dios a krea hende, el a trah'é segun semehansa di Dios. El a krea nan hòmber i muhé i el a bendishoná nan i a yama nan hende, dia ku nan a wòrdu kreá. Tempu ku Adam tabatin shen trinta Te ku sinku tòg? No, te ku tres. Te ku tres. Tempu ku Adam, Adam tabatin 130 aña, el a engendrá un yu hòmber segun su mes ima, semehansa, konforme su imágen, i a dun'é e nòmber Sèt. Ok. Ke men di Dios a krea hende na promé, bo sa e versíkulo unu, ah, ta, versíkulo dos ta bisa tambe, ku Dios a krea hende na promé lugá segun kiko? Su imágen, su semehansa. Pero despues ku hende peka, kon el a bira? Versíkulo tres. Segun, no es segun es imágen i semehansa di Dios, sino ken? Segun Segun sema, Adam su imágen, ku? semehansa. Adam. Korekto, korekto, asina me. Dus segun e imágen ei, esaki ta despues di piká. En ya e hende bo a nanse otro fe de forma ku Dios a krey'é. Ok, dus awo e hende tin mester di un redentor. So mester hiba e hende bek tambe wo na su posishon ku e tabata promé. A mir'é? Ok. Dus, laga sigui bai rápidamente. Dus wak awo. Ban wak kiko Alonso T. Jones ta bisa, un di e pioneronan tambe di Iglesia Adventista, ke ta bisa over di esaki. Wak awo. E ta bisa muchos protestantes, hopi protestantnan, ah, si no la gran mayoria, si no e gran mayoria di nan, así como otro católico, así como otros no católicos, ok, pensa cu e Inmaculada Concepcion ta referi na e concepcion di Jesus pa medio di e Virgen Maria. Pero esaki ta un eror completo. E ta bisa, esaki no ta referí en absoluto na e konsepshon di Kristu ah, dor di Maria. Pero e konsepshon di Maria mes pa parti di su ma su mama. Esaki ta diesinku di yanüari diesnuebe sero unu. Ok, dus aki ta bisa, Alonso T. Jones ta bisa, hopi di nos ta skucha di Inmaculada de Concepcion, ta bèrdat? Ku ku Maria, mama di Hesus, Maria haña Hesus, ok. Dus e ta bisa eigenlijk e konsepto hopi bia ku nos tin di loke e kos realmente ta para p'e, Hopi bia no ta korekto, pasobra loke ta para p'e nos ta bai studia awenochi, kiko ke men di Inmakulada Konsepsion. Nos a skuch'é hopi bia, pero kiko e ta para p'e? Ban wak awo. Nos ta bai wak awo kiko nan ta bisa i kon Iglesia Katoliko ta definí loke e mes ta yama Inmakulada Konsepsion. Ban wak awo. E ta bisa, ken por les'é? Hende por les'é? Sí? Hende por, ya, ken por les'é? Mi lesa? Dale numa. Sí. Oh. Inmaculada Concepción definifo por Papa Pius Papa Juan Pablo dos. La doctrina oficial e infalible de la Inmaculada Concepción, tan solemnemente definida como un artículo de fe por el Papa Pío. Hablando ex cátedra el 8 de diciembre 1854 es el, es el siguiente. Por la autoridad de nuestro Señor Jesucristo, de los benditos apóstoles Pedro y Pablo, y por nuestra propia autoridad, declaramos, pronunciamos y definimos que la doctrina que sostiene que la Santísima Virgen María, en el primer instante de su concepción, por una gran especial y el privilegio de Dios Todopoderoso, en vista de los méritos de Jesucristo, el Salvador de la humanidad, fue preservado libre de toda mancha de pecado original. Ha sido revelado por Dios y por lo tanto debe ser firme y firmemente creído por todos los fieles. Por lo tanto, si alguno presumirá, presumirá que Dios puede evitar, puede evitar, pens, puede evitar pensar en su corazón de otra manera que no hay que no haya sido definida por nosotros, hágale saber y además comprender que ellos son condenados por su propio juicio, que ha hecho naufragio en cuanto a la fe y tiene apartado de la unidad de la iglesia. Ok, tremendo. Danki, hermana. Ke men, e ta bisa ki nanan, e, e Papa Pius nuebe aki, ah, Juan Pablo ah, segundo ta splika ki nan ku si nos kere algu otro for di loke nan ta stablesé, ah, komo e naturalesa di Hesus, e nansementu di Hesus, ku finalmente tin un kaminda ta bisa bo ku nos lo sufri persekushon. Ok, dus nan ta siña di unda e asuntu a bin ku Hesus su naturalesa humano, ok, tabata e keme el a tuma e naturalesa di, nan bisa, promé ku piká, foi unda el a bin. El a bin for di e doktrina ofisial, infalible, ok, el a bini for di e propio, nan bisa manera bisa, nuestra propia outoridat. Deklaramos, pronunciamos i definimos, ke men e Iglesia Katoliko ta nan ta definí e asuntu aki òf bisa ku Hesus eigenlijk a tuma e naturalesa sin piká. Nan beki pa deba dikon nan ta bisa e koi. P'esei awe, ora bo skucha den kualke lès, ora bo skucha den kualke buki, Of ora bo tende kualke kos en kuanto di Hesus su naturalesa, ke lo tum'é. Promé ku piká, nos sabi di unda el a bini. E no a bini di Dios, sino el a bini di un otro fuente. Kòrda bon, e guera ku tin ta entre Kristu i Satanas, i e lucha ta un lucha di adorashon. Wak awo. E ta bisa yo e Inmakulada Konsepshon, ban wak ke ta bisa kinan. E ta bisa, Pues, e Iglesia Katóliko, si nos no kere loke nan ta siña en kuanto di e doktrina aki di Inmakulada Konsepshon, kual ta e doktrina eigenlik di Trinidat mes, ku a wòrdu stablesé basá riba su propio outoridat, no riba di Dios, ni riba di Beibel, riba nan outoridat, nos lo mester wòrdu kondená. Pues si nos ninga di kere den e doktrina aki, Den futuro serkano nos lo wòrdu persiguí tambe pa no kere den e doktrina falso aki. Bo wak awo. Wak kiko Elliot J. Waggoner ta bisa nos, un di e pioneronan di nos iglesia. Nan a puntr'é, Bo ta kere den e Trinidat? Anto e ta bisa asinki, Miles di persona a wòrdu ehekutá pa no pro dor di no profesá e kreensia òf kere e kreensia den un fórmula ku inkluso su profesornan no por komprondé nin deklará e término ku kualkier otro persona por komprondé. Ke men di hopi hende wòrdu persiguí den pasado pa no aseptá dor ku nan no a aseptá e doktrina di e Inmakulado Konsepshon kual bo ta haña den e doktrina di e Trinidat. Wak awo. Ban sigui lesa loke e iglesia aki ta bisa nos. E ta bisa en la audiencia general de miércoles 12 de junio, el Santo Padre, ke men Papa Juan Pablo dos, a kontinuá su um, kategismo over di Inmaculada Concepción. Estaba vez, esta vez discutiendo la definición dogmática de la doctrina de Papa Pius IX. E ta bisa finalmente en 1854 con el toro infalibles Pío IX proclamó solamente el dogma de la Inmaculada Concepción. Wak awo. Declaramos, pronunciamos, definimos esa doctrina que afirma ku e Santísima Virgen Maria desde el primer momento de su concepción, wak awo, por una singular gracia y privilegio del Dios Todopoderoso y en vista de los méritos de Jesucristo, Salvador de la raza humana, se conservó kiko? Kiko iglesia ta siña? Católico. Ku Maria tabata sin mancha di piká original. Bo a mir'é? Es un doctrina revelada por Dios, nan ta bisa, y por esta razón debe ser firmemente y constantemente creído por todos los fieles. Nos ta mira di unda e asunto a bin? Dus nan dia awo, nan ta siña ku Hesus a tuma e naturalesa sin piká. Dikon? Pasobra dor ku el a bini di Maria, ku tambe ta sin piká. Sin piká. A mir'é? Anto souiso tur e desendensia di Maria ta sin piká. A wak, e koki ta kuadra? No! Kon nos por splika esaki? Nos a kòrda, um, segun mi ta Lukas, no, Mateo. Bo ta kòrda kon Mateo kuminsá su karta? Kon lo kuminsá e karta? Kon lo kumins'é? Mateo unu unu. E ta bisa e buki di e genealogia di Jesucristo. Ta mir'é? Anto den Mateo ta kuminsá bis'é, ok, yu hòmber di David, yu hòmber di Abraham, Abraham a engendrá Isaac, Isaac ke mester sigui bai, kana kana kana, te ora yega na David a engendrá Salomon, etcetera, etcetera, te ora yega na kiko? Na Hesus. Ke men Beibel ta mustra bo e genealogia, e humanidat di Hesus, ke el a bin manera tur desendiente humano. Na mira, Hesus a tuma e forma humano, si e ta Dios, pero el a tuma e forma di humano tambe. Anto aki nan ta bisa, no, Hesus ta manera un extraterrestre eigenlijk. Pasobra e, e, e ta separá for humanidat. Anto ora ku Hesus ta separá bo, e por bira un salbador personal? Mi pregunta awe. E por bira un sumo sacerdote? Si e ta otro for nos? Ah? Ma mire, dus e no por bira nada di loke Bijbel ta bisa ku Hesus ta. Pasobra segun e loke iglesia a deklará, no basá riba Bijbel, basá riba nan propio outoridat, ku Hesus ta otro. Wak awor, ken por lese? Loke Alonso T. Jones ta bisa, um, kon el a relatá e eskritor katóliko aki. Ken por lese? Debe ser. Esta concepción es definida por los escritores católicos así. El escritor antiguo de Nativita, Nativitate Christi, encontrado en las obras de San Cipriano, dice, debido a que María es muy diferente del resto de la humanidad, la naturaleza humana, pero no el pecado, se le comunicó a ella. Se le comunicó a ella. Ok, danki. Ja, ke men aki bo ta mira ku loke iglesia a mama katóliko ta siña ku Maria tabata hopi diferente for di nos. I pa e rason, Inmaculada Concepcion, pa e rason el a konsubí tambe, konsibí tambe, un yu, den e kaso ku Hesus, ku e mesun naturalesa kuné. A mir'é? Un naturalesa ke men di ku no por actualmente faya. Un naturalesa manera Adam ta tin promé ku piká. Wak awo. Dus pues Maria, segun e Iglesia Katóliko, tin un naturalesa tambe sin piká. Wak awo. E ta bisa Teodoro, e ta sigui bisa awo. Patriarca de Jerusalem dijo en el segundo concilio de Nicea que María es verdaderamente la madre de Dios y virgen antes y después del parto. Straño, no? Mire, que ve, que el año yu queda virgen. No, pero despues el aña mas yu tambe. Despues el aña mas yu, verá, manera santo bisa. Pero el a keda virgen. Sa ta koe koe boso studié, pero nan ta bisa asini. E ta bisa, y ella fue creada en un condicion mas... A ver si, ta hopi bia yo Espíritu Santo mester a keda um, hinke e similla den su matriz, ¿no verdad? Entonces él dice, y ella fue creada en condición más sublime y gloriosa que la de todas las naturalezas y sean intelectuales o corporales. Bo mire? Dus p'esei, esei ta nifiká eigenlijk Inmaculada Concepción. Awor nos bai mira kosnan grandi. No kore bai ainda. E ta bisa bo, estos, esto claramente, wak e palabra di Cardinal Gibbons. Esei ta un, un hende ke men di Cardinal Gibbons. Nos tur sa ken e ta. E ta bisa, esto claramente pone la naturalesa de Maria mas ayá de cualkier semehansa, real o relacion con la humanidad o naturalesa humano tal como es. Teniendo eso claramente en mente, of claramente en mente, sigamos este invento en su próximo paso. Así es, como se dice en las palabras del Cardinal Gibbons. Ke men di, segun e siñansa di e mama, Iglesia Mama, Maria tin un naturalesa otro for di sobrá ser humano. Nan mir'é? Dus, nan ta afirmá bo, ok, esaki ta e buki, no lubidá e nòmber, Faith of Our Fathers, e buki Fe di Nos Tatanan. Anto e Kardinal Gibbons aki, un katóliko, ta skibi, Ok, afirmamos que la segunda persona de la Santísima Trinidad, mira, ta nan a bin kuné, ok, esta Hesus, la Palabra de Dios que, que en su naturaleza divina es, desde toda la eternidad, engendrada del Padre, consubstancial con Él, fue en la plenitud de los tiempos engendrado otra vez, al nacer del, de la Virgen, retirándose de ella, de, de su matriz materna, una naturaleza humana de la misma sustancia con la suya. Mira un error aquí. En cuanto el, al misterio sublime de la encarnación se puede reflejar en el orden natural, la Virgen bendita bajo el ensombrecimiento del Espíritu Santo, comunicándose a la segunda persona de la adorable Trinidad, como lo hacen las madres, una verdadera naturaleza humana de la misma sustancia que la suya es, por tanto, verdadera y verdaderamente su madre. Fe de los padres. Ke men, manera e mama ta, asina e yu ta. Ke men, ke men, ku Maria ta, ta p'esei awe bo ta bisa dikon nan ta kumindá Maria tantu asin. Dikon nan ta resa na Maria? Pasobra Maria, lógikamente, pa nan tin e naturalesa sin piká i e ta otro for di nos. Wak awo. Dus ta parse ku e Trinidat i e Deidat ta mesun kos, paso e Trinidat katóliko ta papia di Tata, Yu, Spiritu Santu. Bo a mir'é? Hasi nòmber di Tata, Yu, Spiritu Santu, esei nos ta siña na Iglesia Katóliko, i e Deidat eigenlijk tambe ta presentá Tata, Yu, Spiritu Santu. Dus ora bo pone nan banda di otro, Trinidat ku Deidat, e ta mustra un verschil, e ta mustra menko. Algun hende bisa, ya, pero ta ki verschil tin den dje si Deidat, den Deidat tin Tata, Yu, Spiritu Santu, i den Trinidat tambe tin Tata, Yu, Spiritu Santu? Ta kua ta e verschil? Pero wak awo. Kòrda ku e gran konflikto, Génesis 3 diesinku, ta entre Kristu i e Satanas, entre su simia i esun e simia di e muher. Pero segun e Trinidat, kua naturalesa Hesus tabata tin? Pregunta. E e naturalesa promé ku piká. Pregunta. Dus tur hende ku ta siñando awe ku Hesus a tuma e naturalesa sin piká, ta ken su doktrina nan ta siñando? Sí, Satanas. Es un falso. Korekto. Es un falso. Katóliko, bèrdat. E doktrina di demoño, manera nos a studi'el. Wak awo. Segun e Deidat awo, kual naturalesa Hesus a tuma ora ku el a nanse? Wak e verskel awo. Segun e Deidat, Hesus a tuma e naturalesa di piká ku Adam tabata tin despues ku el a peka. A mir'é, dus tin un diferensia entre e dos siñansanan aki. No ta simplemente Tata, Yu, Spiritu Santu. E Yu ta diferente. A mir'é? E ta kai enteramente de promé ku Steven a bisa e parti tambe di di kere den Hesus ke meni e ta kai tambe einanan. Pasobra si Hesus tabata Hesus tabata santu El a nanse ku un un perfekshon santu, e no por a kometé piká. Dus e no por a vense piká na krus pa nos tampoko. Dus ku bo kere solamente ku e ta eksistí òf den dje, lo bo bai salbá. Bo no tin mester kana manera el a kana, pasobra e no por a kometé piká tòg, pasobra e tabata ta, el a nanse di un muhé santu. Juist, manera bo ta bisa. Ke men di, finalmente ta djis kere. Bo mende? Djis kere, pero bo no por tin e fe di Jesus, pasobra Jesus no ta manera nos. Bo a mira? Nos a kapta esei, rumannan. Sí. Bo a ke bo? Bo a mira di unda kos ta bini? Ku awe nos ta ñe asa den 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 hende ku ta splik'é den lès di sabaskol, dje forma ki ta siñansa katóliko. Nos a mir'é? Siñansa diabóliko. Wak awo. E ta bisa awora, wak kiko Alonso T. Jones ta bisa, Awora junta estas dos kosas. Primero, tenemos la naturaleza de Maria, definida como que no solo es muy diferente del resto de humanidad, pero mas sublime y glorioso que todas las naturalezas, colocándose así infinitamente más allá de cualquier semejanza real o relación con la humanidad como, como realmente somos. Luego, tenemos a Jesús describiendo cómo quitarle a ella una naturaleza humana de la misma sustancia de la de ella. De esta teoría, por lo tanto, sigue tan ciertamente como dos y dos son cuatro, que en su naturaleza humana el Señor Jesús es muy diferente de la, de la humanidad. De hecho, su naturaleza no es naturaleza humana en absoluto, sino divina. Esa es la doctrina católica romana concerniente a la naturaleza humana de Cristo. Pero la fe católica es no la fe de Cristo. Es el fe de qué? Di ki, ki fe e fe katóliko ta? Ah? De Satanás, la bestia. De la bestia di e anticristo. Mira nos ta ese versículo. Ja. Come pa nan bisa ta midi. Pues Ja. e doctrina, sí, pero esaki malesa for di Alonso T. Jones. Ate ko e cita di bou tambe. Ok, nos por Google. E dice, pues e doctrina di e Trinidad ta totalmente en contra e fe di Jesus. Nos a mira di con e cambio ta bini, den e palabra, pa bo no tin e fe di Jesus, sino solamente con fe den Jesus. Cualke fe? Basta bo kere den Jesus. Wak awo. E dice, pues e ora ei e ta ataca e berdad presente. Wak awo. Ken por lesa esaki? Kiko Elliot Wag J. Waggoner ta bisa nos? Ken por lesa? Hende ke lesa? No, mira Ja, ese. mira Mike, sí. Sí. Ok. ¿Crees en la Inmaculada Concepción? 30 de julio de 1903. Ellen G. White put 438.3. Déjame preguntarte, ¿sabes lo que significa ese término? Muchas personas que lo usan piensan que se aplica al nacimiento de Cristo. Pero el hecho es que los católicos romanos que lo inventaron lo usan con frecuencia a María. Su argumento es que la madre de Cristo es sin pecado, debe tener sido concebido y nacido sin pecado. Pero si eso fuera así, sería igualmente necesario que su madre fuera engendrada sin pecado, y su madre y así sucesivamente hasta el comienzo, porque un niño hereda la carne de su tatarabuela, tan grande como la de su propia madre. Ok, danki, Jennifer. Ke men di, porque un niño hereda la carne de su tatarabuela tan grande como de su propia madre. Ke men di, asina ta sigui bai, pero unda ta bai sigui bai. Maria no a nase gewoon di un hende. Unda sali ku Maria ta otro for di nos. No se mire awo, igual que bisa. No, no creo en la concepción inmaculada de María, la madre de Cristo, porque las escrituras de la genealogía, ahora Mateo 1, ok, afirma que nació de la simiente de David según la carne, Romano 1.3. Cristo, el santo y el justo, era tanto de carne pecaminosa como una garantía para toda la humanidad que, aunque pecaminosa, Dios puede sacar de ellos los frutos de la justicia. Se puede encontrar en Cristo, en cada uno de nosotros, tan realmente como lo fue en Virgen María, Galatas 4:19, porque a nosotros nos ha nacido un niño, a nosotros se ha dado un hijo. Oh, ruman, ta komprondé di kon awe, Iglesia Katóliko a introdusí ku ta bai un saserdote bai konfesá bo piká. Nos mira awo? Pasobra si Jesus ta diferente for di nos. Anto bo mester un hende meskos ku bo pa bo konfesá bo piká na dje, si por kompadesé di nos debilidat. Ma mira kon a kita Jesus, pone nan na lugá di Jesus. Nos mira? Dus komo ku nan bisa Jesus no ta meskos ku nos, anto nan a buta un saserdote riba tera, pa bo kana bai serka dje, bis'é ku bo a hòrta un pòchi suku. No mira? P'esei mes nan a introdusí, wak. P'esei Maria tabatin un naturalesa, despues Maria, segun nan, tabatin un naturalesa sin piká i asina mes, lógikamente, henter su liñahe, segun e doktrina di Inmakulada Konsepshon. Ban sigui bai rápido. Aki nos ta e diferensia prinsipal entre e Trinidat i e divinidat. E gran kontroversia no ta entre Tata ku Satanas, òf entre Spiritu Santu i Satanas, sino entre Jesus i Satanas. Wak. Dus Trinidat, Tata Yu is Tata Yu Spiritu Santu, segun Trinidat, Jesus a nase di Maria ku naturalesa sin piká, un naturalesa inmakulada, manera di dje, esta Maria, Esta e naturalesa ku Adam tabatin promé ku kaida. I, segun e Deidat bíbliko, Tata, Yu i Spiritu Santu, Hesus a tuma riba dje e naturalesa pekominoso di hende, e naturalesa ku Adam tabata tin despues di e kaida. Nos a mira e verschil entre Deidat òf Trinidat. Ta p'esei hopi bia, manera A.G. Waggoner a bisa, Mihó nos usa e término Deidat i no Trinidat. Pasobra tin un diferensia, un verschil entre e dos kosnan aki. Awor, ora ku bo lesa e siguiente versíkulonan aki nos ta diskubrí dikon ta pa aseptá e doktrina di e Deidat i rechasá e doktrina di e, sorry ke men, ku nos mester aseptá e Deidat su doktrina i no esun di e Trinidat. Rápido, ken por kue pa mi? Promé Juan 4, 3, ami ta kue 2 Juan 1, 7. Studio bai un tiki. Koso, rumannan t'ei? Sigue of para? Sigamos of paramos? Den mundo bo ta bisa con sigue, sigue, jump up ta sigui bai. Bon ke bo jump up para? Dora. Ora ta palabra di Dios bisa no, pare, pare. Ok. 2 Juan 1, 7. Ken por lesa promé Juan 4, 3? Nge recente Primer ne. Juan. Oh. Ok. Yo ri chat por lesa 2 Juan 1, 7. Sí, dale numa Jennifer. Promé Juan promé? Sí, promé Juan 4, 3. Ok. Promé Juan 4, 3 ta bisa, I tur spiritu ku no ta konfesá Hesus no ta di Dios, i esaki ta e spiritu di e antikristu, di kual boso a tende ku e ta bin i awor e ta den mundu kaba. Ok. Dus tur spiritu ku no ta konfesá Hesus. A mira, e diabel no ke pa nos konfesá Hesus. Pasobra e ke pa nos ador'é. Ok, 2 Juan 1, 7. Of 1, 2, ya. Pasobra hopi gañadó a sali bai den mundu, esnan ku no ta rekonosé ku Hesukristu a bin den karni. Esaki ta e gañadó di e antikristu. Ok, nos a mir'é. Dus kiko nan no ta konfesá ku Hesus a bin den kiko? Den karni. Oh ya, tur hende bisa ya, pero Hesus a bira hende, pero kua karni? Bo a mira awor, e tin un verschil. Ku Hesus a bin den kua karni? E karni semehanse di nos. E karni ku e mesun naturalesa di nos. Kemey si un hende ta konfesá ku ta bisa ku Hesus no a tuma e naturalesa di nos, ki ki spiritu e tin? Segun Beibel, no segun ami, segun Beibel. Ke tin? Spiritu ku no ta di Dios. Ku no ta di Dios. Manera ta pone di esaki, di e antikristu. Ok, dus viktoria, ok, manera ta mira akinan, Riba piká ta posibel pa tur esnan ku asept'é. Este Hesus di e Deidat i di e forma ei biba pa medio di fe den dje. Ke men wak e echo di kon e doktrina di Trinidat ta destruí e bèrdat presente i e mensahe di e promé i di tres. Pasobra si Hesus a bin ku naturalesa promé ku piká, òf sí, anto e ora ei finalmente ta kiko el a vense? Pregunta, ke la vence? Nada, nada. No vence nada. A mire? Awor djis ban ku mi rapidamente a Revelacion 3, 21. Bible Bowl. Sun goñe promete lese. Revelacion 3, 21. Ke ta bisa? Ok. Esun ku vence lo mi permití sinta huntu ku mi riba mi trono. Meskos ku ami tambe a vense i asina huntu ku mi Tata riba su trono. Amen. Ke men esun ku vense, mesun kos ku ken? Oire? Mesun kos ku, mesun kos ku Hesus. Ke men p'esei Beibel ta bisa nos, Hesus, bo ta kòrda e lès di Sabbat Skol? Hesus nos gran ruman. Bo ta kòrda? Ku nos tin un ruman. Ok, manera e disco ta bisa, What a friend we have in Jesus. Oh, ki amigo nos tin den Cristo. Jesus ta nos ruman, nos gran ruman, nos amigo, nos consolador. Ja? E caminda, Jesus ta e vencedor. El a vence, anto el a bisa kiko? Pa nos tambe vense men koko. Kon nos por hasi vense si Hesus ta henteramente otro for nos? Nos por vense? Vense kiko? A mira? Ok. Dus si nan nos ta mira kon bin e doktrina katoliko aki, ku ta wòrdu asta siñá awe, mi tin ku bisa tambe, di Iglesia Adventista di Shete Dia, ta un doktrina di antikristu. Ok. Sí, ta asina e ta. El a drenta. Wak awo. Kòrda bon ku nos a siña den e, nos a kòrda den e lès number dos. Dos e ta o ta tres? Dos. Sí, dos. Bo ta kòrda kon ken diabel a usa pa tumba Adam? Ken a usa atrobe? Eva. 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 Eva tabata uno ku Adam. E tabata den mesun iglesia, mesun bèrdat. Anto ke hermano White ta siña nos? Nos tin mas di teme di esnan ku ta paden ku esun ku ta efó. Ke men wak, bo ta kere diabel, wak diabel sa ku e iglesia aki ta iglesia di Dios. Nos tin e mensahe di tres angel ta predikando, e ora di su huisio a yega. Dus, si e por siña nos, òf filtra e doktrina ku ta siña nos ku nos no por vense, ki ta pasa ku nos nòmber ora ku e drenta den e? Pasobra nos ta prediká ora di su huisio a yega, mensahe di tres angel masha bunita, teoria, pero ora ku nos nòmber pasa den e lugá santu, di santísimo, ki ta pasa ku nos nòmber? Si nos aseptá e doktrina di Trinidat. E ta wòrdu di skrap. E ta wòrdu di skrap. Dikon? Pasobra nos ta siña ku nos un bo vense. Bo a mir'é? Esei e enemigu ta aim riba dje. Ke pa ora ami ku bo su nòmber pasa, ah, e wòrdu pasa ku fayo. Oké. Mi ta kere tòg di un manera òf otro. Mm, ok, la mira esaki. Pues segun 2 Juan 1:7 i 1 Juan 4:2, e Iglesia Katóliko sistema papal su siñansa ta di e antikristu, manera e Beibel ta bis'é, debí ku e ta bisa ku Kristu no a bin ku e naturalesa ku nos tin, p'esei mes e doktrina di Trinidat, Inmakulada Konsepshon, ta destruí e bèrdat presente i, espesialmente e promé i e di dos mensahe di Revelashon 14. Wak awo. Ban wak algun sita, mi ke pa rumannan, dos, tres ruman lesele. Ban wak e sita. Ken por lese promé? Un hende di dos, otro hende di tres. Ese no? Sí, sí. Él tomó sobre su, sobre su naturaleza sin pecado nuestra naturaleza pecaminosa para que su, supiera cómo socorrer a los que son tentados. Ok, tremendo. E di dos. En él no hubo engaño ni pecaminosidad. El que siempre puro e inmaculada, sin embargo, tomó sobre sí nuestra naturaleza pecaminosa. Ok, tuma nos naturaleza. Ok, e di tres. A pesar de que los pecados de un mundo culpable fueron puestos sobre Cristo, a pesar de la humillación de tomar sobre sí nuestro caído naturaleza, la voz del cielo lo declaró como el Hijo Eterno. Ok. Que bueno, aquí nos mira, la mileses aquí. El Señor Jesús ha hecho un gran sacrificio para encontrar con el hombre donde está. Guau, bonito, ¿no? Él tomó en él la naturaleza, no, él no tomó en él la naturaleza de los ángeles. Él no vino a salvar ángeles. Hebreo 2, ¿verdad ahora? Es la simiente de Abraham a la que está ayudando. No viene, no vine a llamar a los justos, sino a los pecadores al arrepentimiento. Cristo ayuda a la humanidad tomando la naturaleza humana. Mire, pues Jesús a tuma, segun Bijbel, a konfirmá pa spiritu di profesia, el a tuma nos naturalesa, esta, e naturalesa segun Bijbel, pekaminoso segun Bijbel. Dus, La única, wak bisa, seguridad ahora es buscar la verdad tal como se revela en la palabra de Dios, como un tesoro escondido. Los temas del sábado, la naturaleza del hombre y el testimonio de Jesús son las grandes e importantes verdades que se debe entender. Estos demuestran ser una ancla, mira, para mantener a la gente de Dios en tiempos peligrosos. Pues sobra despues. Dus kiko ta? Un ancla. Un ancla pa nos. E tres partinan aki, Sabat, naturalesa di hende, testimonio di Hesus, ta sirbi komo un anker pa nos. Ok. Dus, ok. E net mi ta bai den un pida ku tur hende lo tin gana di skucha. Ok, Romano ta pensa nos sigui mas di diesinku minuut mas of nos wara sobrá pa djadumingu? Laga rumannan vota. Ami no tin problema pa sigui. Si, mas si ta. Mi tampoco. Ok, nos sigui djis un rato, ma bon. Vamos lese leer. Ken por lese? Después de la caída. Primeros escritos. ¿Sí? Después de la caída había sido imposible para el hombre con su naturaleza pecaminosa rendir obediencia a la ley de Dios. Si no hubiera sido por Cristo, por el ofrecimiento de su propia vida, compró el derecho de la compró el derecho de levantar la carrera donde podría trabajar una vez más en armonía con sus requisitos. Ok. Entonces dice, los ángeles se postraron ante él, ante Jesús. Ellos ofrecieron sus vidas. Jesús le dijo que, que con su muerte salvaría a muchos, que la vida de un ángel no podía pagar la deuda. Solo su vida podía ser aceptada por su Padre como rescate por el hombre. Oh, mire, Jesús también les dijo que tendrían una parte, una parte actuar, estar con Él y en diferentes momentos fortalecerlo, que tomaría la naturaleza, ¿quién? ¿Cómo? ¿Qué revisa? Caída del hombre, Early Writings. Y su fuerza no sería ni siquiera igual con el suyo. Ah, mire que Jesús baha plat plat abou. Ah, bandoná su gloria kompletamente. Bira manera nos, Filipenses 2, versíkulo 6 te ku 8. Bira manera nos pa por a salba nos. P'esei Beibel ta bisa, e ta un Salbador personal. Ah, mire, p'esei nos por lèn riba Hesus. P'esei e por a bisa, Bin serka mi, tur ku ta kansá i ta kargá, i boso lo haña kiko? Sosiegu. Bo ta kere un Dios ku no ta komprondé nos, nos por haña sosiegu den dje? Nos por lèn riba dje, manera un amigu, ah, manera un ruman, manera un sumo saserdote miserikordioso. Wak awor. Ku esaki na mente, laga nos ban wak kiko sosodé meimei di nos den den Iglesia Adventista. Ke a pasa? E ta bisa ora ku nan a saka e buki yamá Pregunta sobre Doctrina, Question on Doctrine, no ta ei, na bao na rèks, na diesnuebe sinkuenta i shete, aña diesnuebe sinkuenta i shete. Laga nos ban wak kiko a wòrdu publiká riba e página di Andrews University. Wak awor. E ta bisa, Kisas ningun otro libro haya despertado tanto controversia en la historia de la Iglesia Adventista del Séptimo Día como en el como den 1957, e publicacion di 1957. Anto e ta bisa, E buki a wordo publica como resultado directo y como respuesta representativo na e conferencia evangeliconan, ok, Adventista del Séptimo Dia 1955 pa 1956, involucrando e escritornan Walter Martin y Donald Grey Barnhouse en e lado evangelico. i un seri di lidersnan di Asosiashon General en lado Adventista. Ke men wak? Ta bon pa rumannan sa esaki den historia di Iglesia Adventista. Awe te awe nos tin e buki, nos por, bo por bestel'e, bo por kumpr'e, ku yama Question on Doctrines. Ta tin algun, tin un rumannan a wak e buki? Sa mi yega mira e buki? Of tende dje buki aki? Pregunta sobre doctrina? Ok. No. Ok. Dus e ta den libreria. Ke men si bo bai, si ta na Kòrsou bo ta biba, bo bai Santa Maria ayananan, kaminda tin e buki, libreria, bo ta bai den bo ta haña e buki ei. Question on Doctrines. Un buki diki. Ok? Ta un buki bieu e ta, pero di mes nan a reprodusi atrobe di nobo. Bo por busk'é riba internet tambe, bo por hañ'é pa download. Wak awo. La pregunta sobre doctrina, dus Question on Doctrine, a wordu iba a ser publicado, disculpas, dus pakiko e buki a wordu publica? Iban a ser el par de disculpas excelencia del adventismo. Kema e buki Question on Doctrines ta un buki ku no, nan e pone asinki, algun lidernan a traha di iglesia, di parti di iglesia adventista pa duna disculpa na e mundu evangélico pa e doctrinanan cu nos ta kere cu ta segun Bijbel. Imagina bo. Wak awo. Sin embargo, cuando salió e libro, ora cu e libro, e buki a sali, creó un gran alboroto dentro y fuera de la iglesia. Ba hopi hende tabata kontra den iglesia ora ku e buki ke a sali. Ma mir'é, esnan pafó e iglesia ta bisa, Bon, ta ki ta pasando ku iglesia Adventista di Shete Dia? Wak awo. E ta bisa, Evangélicos protestantes encontraron ellos mismos divididos en el tema de la aceptabilidad de los adventistas del séptimo día como cristianos. Los adventistas, por otro lado, vieron dentro de sus filas un mayor división. Aunque el, aunque el libro recibió un impartir, imprimatur de facto, es un derecho de imprimir general, audiencia apasionado con respecto al tratamiento del libro de la naturaleza humana de Cristo y la expiación. Wak. Den e buki aki, Question on Doctrines, dus Pregunta sobre Doctrina, tin dos kos ku a wòrdu, pasobra dikon? Wak, Iglesia Adventista fo'i den su promé parti tabata kere den e deidat bíbliko ku tambe ta, por ehèmpel, ta enserá Kristu Hesus ku a tuma nos naturalesa humano despues ku piká drenta mundu, es e naturalesa pekaminoso. Pero, di otro banda, e Trinidat ta siña ku Hesus a tuma e naturalesa sin piká i su mama tambe tabata sin piká. Dus, Iglesia Adventista komo ke tabata siña esaki, dus e doktrina korekto, el a hañ'é ku un konflikto ku e evangélikonan, pasobra nan di, Okey, Iglesia Adventista ta un sekta. Ok, e ta un, e ta un, e no ta un iglesia kristian. Anto nan a kuminsá mira Iglesia Adventista komo un sekta, ta p'esei iglesia, algun lider, a traha e buki Pregunta sobre Doctrina aki pa pidi diskulpa na e evangélikonan i otronan tambe, inkluso Iglesia Katóliko komo iglesia mama. Wak awo. E ta bisa, Sin ayuda di nada, nadie, enkabesó esta protesta fue ML. Andreasen, un teólogo retirado decidido a que su que se censurará y retira retiraría Question on Doctrines. Andreasen hizo campaña en su contra, lo denunció como, mi sigui wak e ta bisa, ok, na ta e ko bo por wak e website nan bo por lese. Dus ML Andreasen ke la hasi? El a lansa un campaña contra di e buki aki. Pasobra e tabata den e den laat ons bisa den conferencia general, e tambe tabata un haltu, un teólogo haltu. Pero e den su tempu el a el a papia kontra di e buki aki. Pues e di no, e buki aki no. E ta bai kontra Beibel. Anto el a e kier a par'é, pero wak ke pasó. Anto kinan bo ta mira tres, bo ta mira tres hòmbernan aki, Ellen Anderson, Leroy E. Froom i tambe W. E. Reed. Finalmente e ta bisa kinanan ku Um, dus bo por mira kinan. Dus Ellen, R. Ellen Anderson ta director ministerial di asociacion den e tempo ei. L. Leroy Froom ta lider di Conferencia General Ministerial di Asociacion den e tempo ei. I W. E. Riel tabata e secretario di Conferencia General. Wak awo. Kinan bo ta mira tambe nan cara. Keseinan. Ok. Pues den e kambionan ku tabatin den e doktrina, dos di nan tabata e naturalesa di Hesus i e ekspiashon. Bo ta mira awe dikon tin algun hende ta sali i nan ta bisa nan no ta kere den e ekspiashon mas? Bo mira dikon awe? Pasobra e erornan aki a drenta, filtra drenta den iglesia di Dios. Esei awe tin hende ta kere den e santuario mas. Wak awo, ken por lesa esaki ban? Un hende por lesa? La cuestión de mayor importancia era si los adventistas podían ser considerados cristianos mientras mantienen puntos de vista como la doctrina del santuario, los 23 2300 días, la fecha 1844, el juicio de investigación y la obra expiatoria de Cristo en el santuario en el cielo de 1844. Nuestros hombres expresaron el deseo de que la Iglesia Adventista sea reconocida como una de las iglesias protestantes regulares, una iglesia cristiana, no una secta. Cartas a las Iglesias, página. Ok. Danki, Roger. Ke men di? Juist. Nee, wat di kon kos. Ok. Dus kita pasa kinan? Dus algun hende entre lidernan di iglesia adventista nan a nan kier a ke men di kita for dje doctrina berdadero dor di trese den iglesia un otro siñansa en cuanto e naturalesa di Jesus i e e expiacion. A mira di kon kon e enemigo ta tra e ke tumba e berdad di Dios, tumba Cristo, tumba su berdad. Osea e no ke pa nos haña kiko? Victoria riba piká. Anto e hòmber aki, ML. Andreasen, a para kontra di esaki. Anto p'esei el a skibi un buki ku yama Cartas a la Iglesia. P'esei bo ta haña na página dieseis paragraf unu. Oké, dus e evangélikonan ta bisa kiko? Ku Iglesia Adventista di Shete Dia no por wòrdu yamá iglesia kristian si nan ta kere ku e naturalesa ku Kristu tuma ta e naturalesa pekaminoso di kual nos tambe tin i tambe e ekspiashon i e spiritu di profesia, pues e iglesia ta un sekta manera evangelikonan ta bisa den e tempu ei, pues asina nos por mira ku evangelikonan tin e mesun señansa ku e mama, doktrina, Trinidat, Inmakulada Konsepshon, pues e Iglesia Adventista pa e por wòrdu aseptá komo iglesia kristian i no un sekta, e mester aseptá e doktrina falsu aki. Bo mira dikon awe rumannan tin e enseñansanan aki ta kore meimei nos? Ora bon, ta tur hende ta siñ'e, pero entre nos tin hende si ku ta siñ'e. Nos ta mira e rumannan, mayan djadumingu lo bo bai mira, lo mi pone nan banda banda pa bo mira. Wak awo. Den e buki Question on Doctrine, wak ta bisa. Esaki ta na, si, den e buki pagina 383. E ta bisa, El, papiando di Hesus, podia ser escogido del pueblo porque era santo, inofensivo, sin mancha, separado de los pecadores. Ok. Vino a la humanidad no por generacion natural, sino por un milagro. Su nacimiento fue sobrenatural. Dios era su padre. Aunque nació en la carne, era sin embargo Dios. Hopi bon te ainda. Pero wak awo. Y estaba exento de las pasiones y contaminaciones heredadas que corrompen la naturaleza. Descendiente de Adam, wak kinan ta siña bo, den e buki di Question on Doctrine, él estaba ke? Sin pecado, no solo en su conducta externa, sino en su propia naturaleza. Berdad, Hesus no a peca, e ta tin pica, pero nan ta bisa kinanan cu e ta tin un naturaleza sin pica. Anto esey a te lenki bou tambe, nos por wak-e, nos por bay riba dje, nos por lese den e buki di Question on Doctrine. Ok? Dus esaki ta loke e doctrina catolico ta siña acerca di Hesus, y e doctrina aki ta loke ta haci, Loke ta hasi ta ku e ta kita tur nos speransa ku ta hasi ku nos ta vense riba piká den e bida aki. Pues, na diesnuebe sinkuenta i sinku pa diesnuebe sinkuenta i shete e doktrina di e Trinidat a drenta den nos iglesia tambe, Adventista di Shete Dia, pa medio di e lider a ku tabata den Konferensia General, Lee Roy E. Froom i tambe W. E. Reed. A mir'é kon el a drenta, rumannan. Ok? Wak kiko ML. Anderson a bisa. En su humanidad, Cristo participó de la naturaleza pecaminosa y caída. Esaki ta ML. Anderson, ku lógicamente tabata kontra di e buki ku W. E. Reed i Leroy E. Froom a, a a hinka den otro ku ta e buki Doctrina of Pregunta sobre Doctrina. Anto e a skibi esaki den su buki ku yama Cartas a la Iglesia. Wak awo. A las Iglesias Adventistas. En su humanidad, Cristo participó den naturalesa pecaminosa y caída. Sí, no entonces, Él fue hecho como sus hermanos. No fue en todos los puntos como nosotros. No venció, tenemos que vencer y no es, por lo tanto, el Salvador completo y perfecto que el hombre necesita y debe ser salvado. Hoor bien. La idea de que Cristo nació de una madre inmaculada o sin pecado, los protestantes no reclaman esto para la Virgen María. En su lado humano, Cristo heredó exactamente lo que cada hijo de Adán hereda, una naturaleza pecaminosa y caída. En el lado divino, desde su misma concepción fue engendrado y nacido del Espíritu. Y esto fue hecho para ubicar a la humanidad en un terreno ventajoso y para demostrar que la misma manera que todos los que nacen del Espíritu puede ganar como victoria sobre el pecado en su propia carne pecaminoso. Por lo tanto, cada uno debe vencer como Cristo venció. Sin esto, el nacimiento no puede haber victoria sobre la tentación ni salvación del pecado. Ban mira, rumannan, esaki ta ML. Anderson, Andreason, ku a skibi e buki Cartas a la Iglesia Adventista pa kontradisí e siñansa falsu ku ta den e buki Pregunta sobre Doctrina. Dus awe mi rumannan mi ta kere tòg mi ta want'é akinan. Ok, so nos a bai un tiki largu. Um, anto mi ta kontinuá djadumingu riba esaki anto kaba kue um, e di sinku tema. Ok, anto nos ta bai mira aspektonan mas. En kaba, pero nos ta want'é akinan. Dus awe mi rumannan nos e pregunta ta nos a kuminsá komprondé di unda ku a bin i kon ki mishé te te kaminda nos ta awe. Nos a komprondé rumannan? Laga mi tende boso promé ku mi sera. Eh, mi ruman, un hende, mic nan paga. Sí, sí, brother, e ta komprendibel, duidelijk. Ok. Mm -hmm. Sí, tin otro rumannan tambe a komprondé te asina leu pa mi sa, no? Si otro be mi tin ku ba bek of ripití algu. Sí, mi tambe komprondé. Ok. Duidelijk. Ok. Ok. Bon. Dus e ora ei nos ta wante akinan. Nos ta kontinuá despues riba dje to be continue. Ok. Laga nos e ora ei hasi un palabra di orashon. Pa asina ei nos por klausurá e ora ei akinan. Nos ta wante akinan. Anto nos ta bai sigui wak kiko a pasa i kon e kosnan a pinta desaroyá te ku awe. Ok, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Señor, danki pa bo amor i bo miserikòrdia. Tata Santu, permití, Señor, ku tur lokual ku nos a skucha awe por yuda nos, Señor, spierta nos di tal manera ku nos por gara e Palabra di Dios, e Beibel, i tambe e bukinan di spiritu di profesia, ku nos por hala mas serka di bo dor di studia i mira bo amor den bo Beibel, den bo Palabra, i ku nos mira ku en bèrdat es ku enemigu ta trata di kita nos for di Hesus, ku enemigu nos ke pa nos por mira Hesus komo nos amigu. Ke no ke pa nos mira Hesus komo nos úniko Salbador. Ku e ke pa nos pensa ku Hesus no por kompadesé ku nos debilidatnan. I asina ei nos awe por haña viktoria tambe riba piká, pa nos por vense, Revelashon tres, 21, meskos ku Hesus a vense. Den kiko? Den e karni di piká. Awe, Danki na bo palabra awe ku nos por a studia, ku nos por a mira kon e gran konflikto aki ta tumando lugá awe en bibo den nos bida. Danki Señor. Benshoná kada ruman ku ta wak riba YouTube, ku ta riba e Facebook tambe di Refugio, i tur e rumannan ku ta den e estudio online. I tambe Señor, prepará nos. Protehá nos i trese nos huntu bèk mayan pa nos por adorá Bo den Bo kas di orashon. Danki, Señor, nos ta gradisí Bo den nòmber di Bo úniko Yu Kristu Hesus. Amen. Ku Dios Amen. benshoná kada un di boso. E ora Amen. ei, mayan ku poder di Igualmente. Dios. Danki p'e les. Amen. Danki Peles, igualmente bo nochi. Bo nochi. Peles. Ta tope eri Danki mayan. ruman, bo nochi. Bo nochi. Ta Danki tope na iglesia Peles. mayan. Bo nochi. Bo Feliz nochi. Sabbat. Feliz Slap Sabbat. lekker. Doei. Doei.